Таатта улууһун Чычымаҕар нэһилиэк олоҕун, дьонун-сэргэтин туһунан кэпсиир хаһыат тахсыаҕыттан, олохтоохтор нэһилиэктэрин историятын, араас эйгэҕэ ситиһиллибит кыайыы-хотуу туһунан билиилэрэ, сэҥээриилэрэ өссө улааппыт. Олохтоох хаһыат редколлегиятын кытта Тааттатааҕы устар бөлөхпүт көрүстэ. Дьон таптыыр уонна ытыктыыр ветеран учуутала Августина Васильева тыл көтөҕөн, онтон тэптэн сэттэ биир санаалаах ылсан, хаһыат 2014 сыл муус устар ыйыттан тиһигин быспакка тахсар. Бу хаһыаппыт летопись курдук буолан хаалан иһиэхтээх диэн санаанан салайтарабыт. Оччоҕо нэһилиэк олохтоохторо үйэтитиллэн, кинилэр үлэлэр-хамнастара сырдатыллан, кэлэр көлүөнэ хаалан иһэр курдук. Хаһыаты айар дьон бары анал рубрикалаахтар, сүрүннэһэр тиэмэлээхтэр. Болдьоммут күннэригэр көрсөн сорудахтарынан ыстатыйаларын редакторга туттараллар. Ону дизайнер Татьяна Кириллина наардаан, киэргэтэр, тупсарар. Ааптардар хаһыат тахсар күнүн оҕолуу долгуйа күүтэллэр. Би элбэх буола үлэлиибит, элбэх теманан үллэстэбит. Ол иһин ый аайы тахсар да буоллаҕына хаһыаппыт сирэйэ син биир балаһата элбэх буолар. Ханаабытыгар бу ырыгача биэс страница гыныахайын диэбитсэ, ол табыллыбат. Хайаан да иһин би сүүрбэ. Сүүрбэттэ итэҕэс буолбат. Хаһыакка бары хайысха барыта ымпыктаан сырдатыллар, ситиһии, кыайыы-хотуу эрэ буолбакка кыһалҕа эмиэ таарыйыллар. Бу сүрбэттэн тахса сирэйдээх хаһыат сэҥээрэллэр эйгэтэ кэҥээн, ыраах олохсуйбут Чычымахтан төрүттээхтэр эмиэ хаһыат туһунан сураһар, атыылаһар буолбуттар. Улахан ол түмсүүлэргэ тиийдэхпинэ ол бу хаһыаппытын туппутунан илдьэбит, онно адьас былдьаһыгынан ылаллар. Биир дойдулаахтарбыт уонна адьас цветной буолан наһаа баҕарабыт. Уонна ити билигин ууруллар манна харайыга биэрэн иһэбит библиотекабытыгар. Ол онкабыт олох чисто хааланыытыттан бүтүөр диэр барыта өҥнөөҕүнэн тахсар. Бу курдук нэһилиэкпит туһа диэн айа-тута сылдьар дьон тэппит атахтарын кубулуппакка олох оргуйар үөһүгэр үлэ үлүмнэс күргүөмүгэр сылдьаллар. Жанна Бурмистрова, Иннокентий Винокуров, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.